La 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 la. Ah. La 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 la. Senang. Pagi-pagi udah ngopi sambil nyanyi-nyanyi, kerja mah kagak. Ya elah lu. Lu ngapa jadi ora sepisan ngeliat laki begini? Boleh be gue senang. Lu lagi gering-geringan di situ. Mau ngomong udah masak lu. Emangnya abang ngerasa ngasih duit? Lihat noh pendaringan udah pada goyang. Apaan? Goyang. Pagi-pagi ngajakin gue goyang. Gue nguyup kopi dulu ya. Ngajakin goyang mah. Goyang bae pikiran lu. Emang semalam kurang? Ya kurang lah. Orang gue baru mau ngeluarin jurus. Kan anak lu berbangun. Gimana sih lu? Urusan begitu bae lu ingat. Kerja kek, ngapain kek lu? Lihat noh pendaringan udah pada kosong. Jangan rungkag bae lu di rumah. Udah, jangan ngomel mulu lu. Gua ngopi kagak ada temennya nih. Lu ke dapur sono. Apa kayak lu teriguin? Anta gua ngopi kagak ada temennya. Ngomong mulu. Apaan yang mau diteriguin, Bang? Muka lu mau gue teriguin. Pucuk buset. Laki lu mau diteriguin. Pantes amat gua diteriguin. Mau lu bilang laki lu kayak bumbuak. Yah, ada-ada be lu. Suruh dapur. Garam harus pakai garam. Keringet gue juga asin. Aduh, bener-bener dari yang. Apa gua katakan, Bang? Apa lu kata apa emang? Lah, ada wilayah yang kita rebut. Tadi masih ngantuk ini. Kenapa nonton orkes? Gak ada. Udah ada orkes lagi baik. Kayaknya. Kenapa kita ada bocah nih? Oh iya. Bocah mana itu? Ayo sini kita. Cepet. Wah, Noy. Iya, Cang. Bocah mana Noy berdua? Ah, udah. Ngomongin apaan tuh dia? Lu kenal sama bocah berdua, Noy? Kagak ya gua gak kenal bocah. Cuman itu. Wah, kayaknya arah beres nih udah wilayah kalau begini caranya. Yuk, kita intai yuk, dia ngomong apaan? Yuk. Biar lebih deket lagi, biar kita ketahuan dengan ngomong apaan itu dia. Ayolah. Yuk. Anak buah gua baru satu, apalagi anak buah gua tiga. Pokoknya Tangerang Selatan bisa gua rebut. Hah, bener juga sih, Bang. Tapi bagaimana kalau yang punya wilayah di sono, Bang, sampai tahu? Lah, emang gua takut? Lah, kan kita belum tahu, Bang. Ono yang punya wilayah orang bagaimana? Lu mah tenang-tenang baik. Percuma dong lu gua angkat dari padepokan Kaligadu. Kalau ampe lu kagak bisa ngelawan-ngelawan yang bocah-bocah kayak begitu. Coba dah, sekarang gua mau lihat permainan lu. Ampe mana sih permainan lu? Oh, jadi abang pengen lihat saya punya permainan? Oke, Bang, saya tunjukin abang maunya di mana. Ya di sinilah. Masa di sini? Kalau begitu, sekarang lu mulai. Bang, liatin, Bang. Jangan sampai ngedip. Nah, ini baru si Cobra yang gua kenal. Kalau begini terus nih permainan lo, pokoknya wilayah siapa kek yang kita udah kenal, kita bisa kuasain. Pokoknya yang penting permainan lo jangan sampai turun. Kalau bisa tambahin terus jurus lo. Masalah beginian mah kecil. Sekarang lo ikut gua dulu nonton dangdut. Ntar baru kita kembali lagi. Ayo, berangkat. Oke dah kalau begitu, Bang. Noy, kayaknya ini lahan mau direbut sama bocah yang tadi. Bagaimana kalau kita lapor Bos Bango? Oh iya, kita harus laporan sama Bos Bango nih. Ayo dah, buru-buruan yuk. Yuk. Kita ke sono. Yuk. Yuk. Buruan apa, Noy? Jalan. Kamu gaji be. Jalan lagi amat itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Ujuk. Nyonya besar sama bos besar. Tumben akur. Biasanya juga jejet-jejetan. Pada ngapain lu kemari? Emang ketahuan gue juga lagi kesel. Pada main jajet-jajetan. Emang lu kagak tahu gue bisa main jajet-jajetan? Gila kayak kucing. Yaudah, saya mau salaman dulu dah. Ah. Dilakur. Bos. Duduk lo. Pada mau ngapain ini berdua? Pada datang kemari. Ini lagi atuh pakai kacamata. Mau ngapain lu? Mau ngurut ya? Tahu bae, Po. Empo mau saya urut. Apaan lu ngurut bini gua? Lu mau apa lu ngurut? Comblok. Kata-kata lu ngomong lu. Lu sih Noy pengen ngomong begitu. Bos, ini ada yang kita mau omongin. Cuman orang wadon ajak ke dalam dulu kek. Obrolan penting. Berarti bini gua harus masuk dulu nih. Cuma ngomong-ngomong ini suara kencang banget, suara apaan ini ya? Udah Neng, bini aja. Dan lu masuk dulu dah. Abang mau ngobrol pribadi nih. Kalau masalah pendaring mah gak usah takut. Ntar abang isiin sampai luber. Bener ya? Lah ya bener, abang kapan sih ngomong gor sama lu? Awas, kalau ampe pulang termalam gak bawa duit, tidur sono di kebon. Bujuk, gua disuruh tidur sama nyamuk. Udah sekarang mah Neng masuk aja dulu ya. Ya udah. Tidur kayak ngapain kayak sono dalam? Jadi lu ngobrol sama gua. Bini gua belum masuk nih. Lu berdua pada ngomongin apaan lu? Anak buah gua tuh lagi mana si Tompel? Tumben lu berdua doang lu. Apaan lu ngomongin? Jadi begini bos, tadi kan gue bahas orkes udah kinoy. Pas gue jalan, gue ngeliat bocah berdua lagi pada bahas lahan. Jangan-jangan lahan si bos tadi mau diambil sama dia. Iya, Bos. Kayaknya begitu, Bos. Lahan kita mau diambil tuh. Buset. Siapa itu bocah? Berani mau ngambil wilayah gua. Dor mempan bacok tuh bocah. Sekarang kita paranin yuk. Orang tahu gua kali. Ya udah yuk, pincet ternekannya. Bos, tapi ini bocah hebat banget, pada berdua. Emang situ kuat ngelawannya. Ayo dah kalau mana, ayo aja kita. Emang kita mau kemana nih, Cong? Mau judulin pala lu. No, sama bos Bango. Ya ke sana lah nyamperin bocah. Lah, ayo lah. Kah, emang samanya berdua lo. Lu berantem lu. Udah sekarang kita sana yuk. Mau kayak apa sih bocah? Gua pengen lihat. Ayo jalan. Kita jalan ke sana. Ayo. Lu bawa jaket gua. Gua pakai ginian dulu. Ayo bos, buruan bos. Saran gere-gere bae lu. Cepet. Ternyata gampang juga tuh wilayah dikuasain. Anak gua, anak ah. Nah lu, lihat. Kagak. Oh iya, lupa. Kayaknya lu kenal gua begitu. Ini lagi deh dong. Neng, botoh. Yaudah, Cong. Ayo mau kemana kita?